English lesson for kids 子供の英語始まるよ。 Hello, I'm 子供の英語。子供の英語だよ。 Let's learn English. 英語を勉強しましょう。 Hi, how are you? こんにちは。元気？ Today we will get on the train. Let's get on the train. 乗りましょう。ゆっくり走って。怖かった、びっくりした。怖かった、びっくりした。It's too slow. 遅すぎる。We want faster. もっと早く。Ready, steady, go. It's so fun. So fun. 早い。It's so fun. So fun. That was fun. 楽しかった。One more time. もう一回。Ready, steady, go. Let's get off the train. 降りましょう。That was fun. 楽しかった。Thank you for watching. 見てくれてありがとう。いいの知ってね。チャンネル登録よろしくね。Please subscribe. See you again. また見てね。